A chang na le cho. A chang na cho a le ya. A cho. Thang ji de. Ina tha e. Aji tu moi kiba ekta anibole ase. Etu para skip na kuri tu last tak morom para sai dibi. Jodi etu laga channel te subscribe kuri dia nai koise koile, please, please, please subscribe kuri dibi. Kiba ekta important kotha naha age te moi ekta khisa koi dikhabo. Poila forefathers laga time te Isor ahibo, Isor ahibo. Etu para ghor te kha lua khan special khan bi rakhi dibi na. Aro ghor sor bi clean rakhibo lage. Etu din te Isor tu kun laga ghor te ahibo najane. Etu para sob manu para kun kun laga ghor te ahile bi bhal para welcome receive kuri lobi de koi kena janai dia piche te ek hapta dui hapta nishina tahan tu standard sapha clean rakhi kena Isor ahibo koa tu rukhi thakishe. Hoile bi rukhi rukhi kena aha nai, hoile bi olop din hua piche te hi ekta pakla manu ahishe koi. To sob manu laga ghor te jaishele aru kun para bi accept kura nai, welcome kura nai. Hoile bi ekta manu etu bi dukhiya manu ase koi. Tai para hi welcome kuri loishe. Welcome kuri kena bhat khan ki ki khai loa thik khilai kena tai rest kuribole room te di dishe koi. Tai la room te humai piche te olop rok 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 hala kura nishina hunishe koi. To etu time te malik para tu olop chinta para te ini sai saile, dikhi saile, aro pakla manu letera letera aha thaka manu tu white white color hoi kena he, tai la bisna kapra bia khan thaka khan bi sob tu white color he hoi kena, sapha clean kuri kena, Ishwar nishina rest kuri kena thaka dikhishe koi. Oh, etu tu Ishwar ahibo koa tu etu ase hola na, ena mon te tu ena choishe koi malik te, malik la mon te tu. Ena bhabi kena humai thakishe. Etu hua piche te tai tu rest hoishe, rest kuri loishe rati te. To tai la malik khan laga sapna te ena paishe koi. Isor ahibo, ahibo koa tu moi reality moi laga u ahi kena dikhabo naparibo. Hoile moi nishina ekta pakla manu pathai dishe. Etu tu apni khan para bishi bhal para receive kura, welcome kura la, lua tu, etu tu moi ke welcome kuri loishe. Etu tu moi ase de koi kena janai dishe koishe. Etu nishina moi kiba ekta ahibole ase, anibole ase. Moi bi upai nai, aro para bi napare, etu para, etu ahin loi jai kena dibole ase de. Moi ke tu modot kura manu bi nai. Aro ki kobo, andain de jaise na, manu bi kun bi nai. Etu acha zakam. La do. Acha nuku chala do. Makse. Hello, hello. Hello, hello. Khola ra bins bo de. He yang bo noi kyung atang de khalang ge de. Tak ta. Didi zakam la lo ko lo se de. Ya julim tum se. Ha. Ta bin chal. Ha lo. Ha. Ke nuku shana chika. Nuku shana chika. Are jua tu ho chika. Nuku shana chika. Enika te thaka manu khan ke morom na kuribole, kun ke morom kuribo? Morom pra moi ekta request kuribole mon thaka tu. Bishi dukh te bohi kena ase, sabi. Window khan ki ki eku nathaka hoi jaise. Etu morom pra, please, please, please. Etu khan ke morom kuri dibi, sabi. Na, bahar te boha nishina bohi ase, na. Etu pra morom kuribi. Oh, kun manu tu mission kam kuribo koi kena, mon te tu bhabna tu bhabi kena bohi thake. Hoile jai kena modot kuribole na para kena thake kunba tu. Etu pra morom pra, morom pra moi request, bishi humble request kuri ase. Sabi, moi laga GPay number apni khan ke pathai dibo. Hosa pra morom kurise koile, etu khan ke morom kuribo lage. Na? Morom kurise koile, apni khan blessing tu pai jabo. Etu pra morom para moi laga GPay number di dibo. To please modot kuri dibi. Wall khan bamboo pra banai kena thaka tu chula bole nai, etu pra olai kena chulai thake. Etu pra apni khan pra morom kurishe koile, sida sidi kini di kena etu wall khan tu banai dibole mon ase. Etu pra sob manu pra morom kuri dibi. Apni khan pra morom kuri kena GPay kuri dishe koile, etu wall khan bi banai dibo. Aro poisa kiman ahibo sai poribo. Hoile etu hisab pra olop poisa tu bishi ahishe koile, chawal sawal khan bi kini dibole mon ase. Etu pra apni khan pra morom kuri kena poisa tu 1 toka 2 toka hoile bi morom kuri kena thali dibi dei. Aro Christmas te moikhan eki logot khushi pra Christmas tu manabole ase. Etu para 1 toka hoile bi, athana hoile bi apni khan pra morom kurishe koile ghor banai dibo. Etu pra please modot kuri dibi dei. Etu khan ke modot kurishe koile Ishwar ke welcome kura nishina ase dei. Sabi enika ase, ghor bi bishi morom ase, bishi morom kotha nahoi etu. Etu pra apni khan pra modot kuri dibi dei. Aro ghor sor khan bi final te bana piche te video banai kena apni khan ke bi share kuribole ase. Etu pra morom para.